Buhez a vefe en ul lec'h all en egor? Hon-unan e vefemp? Ha ma vefe botoù bev all, ha penaos e vefent? Er bloavezhioù 70 'noa labouret ur skipailh skiantourezed a-vicher war an treuzkas roadennoù en egor. Treset oa bet gante ur patron deus un den. Kaset e oa bet en egor gant ar soñj e vefe digaset gant botoù bev all. Pell o doa gortozet hag a-daol-trumm an treuzkaser digaser e korr-amzer all n'eus digaset ur respont. Siwazh, 'blam d'ur gudenn treuzkas 'oa kollet ar roadennoù kaset hag ar roadennoù digaset. Hiriv an deiz e vez kendelc'het ar raktres gant ur skipailh skiantourezed a-vicher war an treuzkas roadennoù e enegor. Treset e oa bet gante ur patrom deus un den. Kaset e oa bet en egor gant ar soñj e vefe digaset gant botoù bev all. Aterset zo bet unan deus ar skiantourezed. Digaset hon eus respont. Hiziv an deiz hon eus ur mekanik treuzkaser digaser efedusoc'h. Buanoc'h e labouromp a-drugarez d'an teknologiezh nevez. Bremañ ma ar respont warne bezañ diskoulmet. Ar respont hon eus kavet eo, selaouit mat, ar respont eo.